Kasım Ara o. Kasım Ara. Namê mi Daîmî yo. Daîmî. Namê xo, ha, ê bînî kî vacî? O jî Bîngol o. Daîmî Bîngol. Daîmî Bîngol. Daîmî Bîngol meşhur tîya. Evet. Nêzanî meşhur. Meşhur, meşhur nîyo nêzanî ama Daîmî Bîngol esto. Hiç mase. Daîmî bira, ti kot nîşena ro, kot manena? Ez Kasima de maneno. Kasima dewa de Gimgimî ya? Dewa Gimgimî ya. Hetê Karlova ser. Hetê Karlova ser. Ya, şona. Aha, dewa ma zaf, en zaf jî Emera sera êna naskerdene. Emera. Ma vame êna nêşona Emera, dewa na hetî ya. Emera dewa de girs a coka, nîyo? E, dewa de girs a. Heya. Bira ti dewe de manena ya kî ti şehranê girsa de manena? Ez dewe de maneno, ez 1985 de mi Germanîstîk vanê. Alman Dil Edebiyatı mi wendo. Germanîstîk wend. Yanî uca xelesna. Aye ra tepîya jî qederî ma ardîme îşte de, 93 ra dim tepîya ez kulî dewe de maneno. 93. Ya, 93. Ha, belkî dolum dolum ez şîyo Îstanbul, êca ma, îşê mi vejîyo seba şîîra mîra, kitabî çap kerdene de ez şîyo. Heya. Zor jî ez kulî dewe de mendo. Uca êndî ma vajîm qeder o. A mesela giran. Ma aye kî tu ma nêvejîrme. Heya. Nika marîfetê tu ênên esto. Apim bî. Heya. Apim daha doğrusu esto. Wexto ku mesela qesî keno, şanike qesî keno, tabî şaxê şanikî estê. Çikî şanikî? Şax. Şax. Ya, şax. Çikî şaxê şanikî? Şaxê yanî bölümê. Bölüm, ha, bölüm, heya. Bölümê xo, dalê xo yanî estê. O het ra ano vano îşte Usif Xan nêzo kam ame îşte şayê têro tura nêzano a het ra qesî keno, a resneno cayê, ara vano ma ewca ca verdîme. Vano bême îşte nêzo çi mewzû de bîn se. Mewzû de bîn. Yanî ma jî o ya ca verdîme. Tamam, ju kemere de giran a çax ser ne? O, uca zaf giran a. Bê mewzû bîn se. Ya. Ke to qalê şîîrî kerd, to qalê kitab kerd, de marîfetê tu nîyanên esto, nîyo? Ti kitaban nivisnena, ti şîîra nivisnena, şîîra wanena? Jû no nîyo, ê mi bêday jî mi fîlma de jî kay kerdo. Kamcî fîlma to kay kerd? Mi jû Almanya amîta belgesel van, belgesel, he. Dîna de mi kay kerdo. Dokumentasyon. Verschleierte Flucht, Hauptsache Ruba. Verschleierte Flucht? Hauptsache Ruba. Namê fîlm yo, no aslında aynı zamanda jî ki namê kitab yo. Cinîke nivîsno. Namê kitab yo. Ya, hayatê xo nivîsno. Aye sera ma no fîlm ma ont, mi fîlm de kay kerd, hîrê rola de mi kay kerdo. Bira to o fîlmo bîn çik bî? To va di fîlma de to kay kerdo. O bîn jî Ali Sürmeli fîlmê de de mi kay kerd, 2004 de ame îta. Dewa ma de ontêne, fîlm ontêne. Mi ra va, ma tayê muhabet kerd, ma tayê muhabet kerd, ya. Va tu nîş fîlmê mi de kayêk, ju rol esto kayêk. Mi va heya. Kamcî fîlm bî, namê fîlm çik bî? Namê fîlmî bira Esen wile nêzaneno, namê fîlmî jî, fîlmê ewkê de hîç nêzaneno, ê bîna ra mi soyê. Çend deqî bî? 5 deqî, 10 deqî tayê? Çi 10 deqî yo, no fîlmî de xeylî wey. Xeylî bîyo, yanî mi pers kerd dewijan dîna ra, înan va ke no zê Vîzontele. Ha. Terzê de de yanî a çax. O tarzı. No radyon se amo, radon amo na memleket. Heya. Dewijî îna ser se fikirno. Heya. Tayê jî ewkê dîna babete vanê. Şina de jî mesela apê dê heş do piro. Heş do piro, se do piro, se ardo doktor. Ê jî başhekim o. Heya. Ê kay keno. Mi devlet hastanesi de kay kerd. Uca jû oda ma rê ew kerde. Ma steteskop, efendime söyleyeyim. Ya, çîrên ser. Ya. Îno efendim söylemeye jî kalikê mi ra, bira. Ey kim vatê? Ey vatê, coka. Tanımıyorum. Neyse. Yanî mi uca de kay kerd, zaf jî beğen ke, yanî Sürmeli, çünkü mi veng diyafram ra guret. Heya. Huyayîş esto uca de. Yanî huyayîşê mi zê ê hunermenda mi ewk ra guret, zaf jê ewk kerd, zaf beğen kerd jî. Gere no fîlm zaten no gazeta de jî ewk kerd, çap bî. Gere 2004 de pox de gere bimisnêne ci, ama ê tam nêkerd, tekit şî. Tekit şî. Aradım, çend dol pers kerd, montaj de viraştino, se kerdo. Axirî nêzano, aqibeta de se bî ma. Se bî nêzano. Tamam de. Ama o bîn de Welle de kay kerd. Deutsche Welle. Deutsche Welle, Avrupa kanalı esto ya. Hem jî Arapça alt yazılı. Bira de 2 deqa bide mi. Çima ser. Tamam, ma bira ma devam bikeme. To qal film kerd. Devam bikeme. Film adi vecîya to va. Ya, o film piyasa de çin o. Nêzan se bî, yanî montaj bî nêbî. Ama o Verschreite Flut Hauptsache rüber jî uca de ew keno belgesel o. Deutsche Welle de vecîya to va. 26 deqî devam keno. Uca de cinîke wazena ke dede ra biremo. Ya. Bêro Batî. Ya Rojava. Şona Pakistan, uca Austauschdienst esto. Öğrenci ew ken, talebeyî ew kenê. Ya. Uca de hawt tenî şonê Pakistan, jû jî na cinîka, cinîk uca de ê mucahîta vînena, îna de qesî kena, vana ez wazena biremî. Ya. Ê jî tey ardim kenê, serê Hindî Quş ra, koyanê Hindî Quş ra derbazê Pakistanî kenê. Mi hîrê rola de kay kerd uca de. Yanî biraz komutan bîyo. Ya. Mi kincî dime dayê xo ra. Yanî film îta çarna, îta Tirkîya de çarna, nîyo? Sahne dewa ma de bîyê. Dewa şima de. Ya, abî Kaşgar Dağları, öyle ortê hefte de ma film kerd tam. Nika jî zaf bî memnun. Filmî de rind bî yanî. Ya. O henî. Tamam, ma film jû het de verdîme, bêrîme kitaban û şîîran to ser. Şîîr jî ez Çi waxt no nivisnena mesela? Unîversîte de bîyo, a çax. Unîversîte de dest kerd ci? Talebe de bîyo. Şîîra min a, mi dest kerd ci uca. Heya. Mi nivîsnay. Tabî cayê çap nêkerd jî, ewk nêkerd. 2008 de mi no kitabê xo vet, îşte Mürûr-ü Zaman, Tirkî. Hele bimusne kitabê xo. No kitab. Heya. No Vate de vejîya ama her çi lazim o, Denizî wele mi rê ardimî de bî. Heya. Feqet tabî hep peran xo mi vet. Hep, heya. Yanî hep peran xo vet. No zaten piyasa de mi çim de gere çinî bo. Yanî no lê mi der o, mi de ma piya kuma ra. Heya. Şîîrî nîyo? No bir yoldaş. Bir yoldaş to. Ya, ya. No şîîr. Efendime, Ma ti zonê ma de kî şîîra wanena, nivisnena? Zonê ma de jî ez nivisneno, zonê ma de jî na pêdimo mi dest kerd ci. Çi waxt bîyo ti dest kerd ci mesela? Wellahî, yanî virnî, tabî ez îna va şîîr, mewa şîîr, ê formatê ewkî de mi nivîsnenê. Vanê halk edebiyatı ya. Heya. Formatê de mi nivîsnenê, yanî mi kilamî vatêne, ez zana saz dano piro ya. Heya. Îna ê mi rew nivîsnê. Aye ra dime no serbest mi ew kerd nivîsno, na pêdimo. Ama o jî mi rew ra nivîsno. Yanî mi di tenî kilamê mi estê. Ti, mesela ti çinay sera nivisnena? Muhtewayê xo çik o? Zerre de çi vêreno ra? Virnî mi eşqî sera nivîsna. Eşq sera. Eşqî sera nivîsna. Tabî ez kî şîn dewa mi saz dên piro ew kerdin, cinîye vatî baba vatî. Mi sen de qirno. Sen de qirno. Çünkü yanî vatî, çimê xo zê gilbetîrî, lewê xo şilanî sûrî, destê xo qumaşê qutnî, kamax bajêr, ser xo bajêr. Zaf şîrî weşî dina. Ya, mesela jü, di hîrê heb bînî ma rê şikîna vîrê xo ra biwanê. Ya, anê. Ya, yanî zonê ma de ê ke to, ere to weş ênê. Serê na ê guç. Heft renga çeqera warî, murî şilanî darî. Sevda ma pirênê ma rî, kamax bajêr, serxur bajêr. Kamax bajêr. Çimê xo zê gilbetîrî, lewê xo şilanî sûrî, destê xo qumaşê kutnî, kamax bajêr, serxur bajêr. Na weş bî. Gul sosina nê merga de, qaza qulinga gola de, gogerçina ser koya de, kamax bajêr, serxur bajêr. Na jü kilama. Na qedîye. Na weş bî. De, jü de bîne, jü de weşa bîne. Meşo mi ra êndî dûrî mereme, Xezala min, delala min, bêlê min. Bê to welat bîyo tarî xezalê, xezala min, delala min, bêlê min. Sere derbaz bîya nîyama seke, porê xo serê senî ra vila ke, moreka surê xo vera gerdan ke, xezala min, delala min, bêlê min. Daîmî va roja şewa derg meke, dil giran o, eşq û meşq û bêro ser de. Roşî xo ra nêerzeno dewe de, xezala min, delala min, bêlê min. Weş, weş. Ê bînî jî tabî estê, serbest mi, ê tam nêbî vîra mi. To cayê de nivisnê, cayê de nustê estê? Vate. Vate de vecay. Vate de vecay. Vate de vecay. Vate de vecay. Çend tenî vecay ra tepîya mi nêruşna. Heya, heya. Nafa to va ti hem şîîre nivisnena, ti fîlma de vecîya. Çunkî ti kilamay vana. Kilamay vana. Ti lawika ya kî seke Zazayê ma cêr van de, ti deyra kî vana. Heya, deyra, deyra vano. Tayê van lawikî. Heya. Lawikî jî vanê. Ma emser ez şono Karêr, Festîvalê Karêrî. Uca de endî ma endî kilama vanî. Ti uca kilama vana? Heya, kilama vano. Kurmancî zonê ma. Roja hîrê, yanî 11 na aşme de uca de. Yanî nê, ewro nê, meşte nê, Bîro nê, bînter o. Bînter o. Bînter o. 10 aşme, ya 11 aşme de ti vecîna. Ez Karêr de vecîna. Ha, ti naye ra verî Karêr de vecîya, nîyo? Her di dolim ez şîyo Karêr, Karêr de, tam şaîr olarak ez şîyo. Uca to şîîrî wende. Şîîrî wendî. Jû rey ez şîyo Munzur Festîvalî. Dawet kerdo. Verî Munzure de ma ew kerd, ma kilamî, ma şîîrî wendî. Ya. Jû sadece ewk de uca nivîsnaybî, program de kan namê mi nivîsno, vato Zazaca wa, ew vato. Ya, ya. Ê bînî kulî Tirkî, no tercîh ewkî dîna bîyo, çintena dîna bîya, mi jî vato zaf rind. Mi zaten her çî ki mi wende ya ki, tay ki ek mendiş, mi tay Tirkî jî wende. Wele mi va ke jû mi eşta Munzurî ser, kilamê de Munzur Tirkî mi esta kitabê to de. Ya, ya, kitabê mi de esta. Mi va ke, mi vato ke ez şorî uca, gere ad û wad bo, ez gere naye biwanî, na zaf şona weşî mi. Tam şona rê ucay. Mi va îna jî qebul kerde. Mi na vate. En sonda ez enê parçe vajî. Heya. Ben Munzur olsam bizzat, akarsular akik olur, derviş olur bir can, yol yola ke meynet. Na zaf beğen kerdo, na benoka xo, yanî şîîr daha doğrusu. Heya. Aradım ma, zonê ma ma wendî. Jû Dêrsim sera jî mi vat, nika tam mi vîr nîya. Tam to vîr nîya. Çarewerê Dêrsim koyê mordem ke biqîro, kanê asparê ma, koyê jû fek, kanê asparê ma. Nîya. Hîn şono. Hîn şono. Ha. Zaf. Çarewer şima der dormê ra vanê, nîyo? Tabî yanî. Der dormê. Çarewer yanî darê dormê. Heya, çarewer. Çarewer vanê, ha? Ya, ma. Heya, ha, ma mi kî tesdîq kerd, o îş tamam o. Çarewer te der dormê. Tabî, doğru. Yanî çar kose, ba? Çar koşe. Ya, çar koşe. Çar koşe. Raşta jî koyê. Hele. Ha, kebanîya ma kî ma rê no pocena. Ya. Hele Cemal xo bûn sima? Ha, tamam. Ma mi ra meşhur nawa, tamam. Heq ci ra razî bo ya. A ki nêbo ma vêşanîye ra mirenîme wele. Wele ma qebul kerd ama. Nê, nê, non da. Karê jû şîyo meymanîye. Wayîrê çê ci ra pers kerdo, vato, "Bawo, to rê çay biyarî?" Ki vato, "Non ra tepîya, non ra tepîya." Ma suc değil mi? Suc değil. Bawo, ti nika eke şîîra zonê ma de nivisnena, he, vaj mi nivisnena, heya. Çetinîya ê kar çik o, mesela ti ke tirkî de muqayese bikerê. Çetinîya xo? Çetinîya xo çik a? Esta? Nê. Çin a? Yanî viraştena de qurbê ma. Ya, viraştena ya. Aynı ya. Yanî gereke to îmge ma vajî, îmge bivînê. Zon, uca de jî aynısı yo ama, ya, to rê zor nêno, nîyo? Çünkü ti hakimî zonê ma, ti, yanî ebe zonê ma fikrîna. Xo çarneno jî. Heya. Xo çarneno tirkî, tirkî çarneno zonê ma. Heya. Gegane hînî virazeno yanî. Mi rê a zor nêna ama tabî ki her zon, tamê her zonî cîyar o. cîyar o, yanî însan gere aye bizano, yanî tayê çî nêrî çarnayîş. Motamot nêbenê. Heya, motamot nêbenê. Çikî nê, yanî gere zon de êra êwk yanî serbest tu gere biçarnê ya. Heya. Yanî qesê bi qesê nêbeno. Sera, e? Ha, qesê bi qesê çarnayîş nêbeno. Gerek, gerek yanî mane biyarê ci. Aye de însan bizano tamam yanî ama muhakkak cewabîyena xo esta. Yanî tayê jî însan zonê ma de gere rind çekû bizano. Ya. Tayê çekû jî însan êw kenê yanî. Qefelnenê. Şidinenê. Ya. Gelo ez nî se biçarnê ya? Se, bena, bena yanî. Bena. Tayê çekû jî nênê vîra însana. Çimkî çî de newî yo, verde. Kes çî nîyanê nêkerdê. Qeysî kerdene rehet a, însan qeysî kerd, spontan. Spontan, ya. Spontan fikir. Ya. Qeysî kerdene. Vîrê to ra, ya. Çunkî to zon, no zon ewtê nivîsîyayî nêbîyo. Nêbîyo, ya. Nîyamo nivîsnayene. Nîyamo nivîsnayene. Gere no nivîsîyaye de însan tayê bifikirno ke daha rind şono ser. Tabî, tabî. Zon jî şîyane sey rind êk bo yanî. Heya, yanî. Însan uca de gere. Twana yanî çetinîye çînê xo ra. Ti rehet a, wexto ke şîre nusnena ormane. Ewkê xo ayrî ama cîya yê ama ayn, yanî ewkê xo teknîk olarak vanê, ti teknîk vanê ya, teknîyê de, virayîştişê de gere aynî yo. Aynî çî yo, ya. Yanî tu jü îmge vînena, a îmge, ya jü îmge nêbeno. Perîyê to rê anaye. Bak, yara din gere. Ya. To piranê gere to hendî dewam kere, aye biyarê zeke Şükrü Erbaş bî, wextê mi de ê jî cayê de wendêne uca. Ya. Gazî de wendêne. Mi ci rê şîra xo berde, tirkî tabî, mi berd misnê ci. Min û dima tayê nîya ewk sere qesî kerd, va ke ez şîîrê zê porê çêneke vîneno. Ya. Muneno, muneno, ano pê de va ewkê xo erzeno ci. Girê. Girê dano yanî. Ya. Girê erzeno. Ya. Raşta jî yanî zonê ma de jî henêna. Tu gere por bimunê. Tabî tu îra jü cayê ra biyarê gere. Ya. Her telekom het ra. Nena, ana girê xo erzena ci. Aynî tirkî de jî henêno. Hetê teknîk ra ferqî çin a vana. Ya. Reng de tayê çî ewke. Yanî no qey, yanî no kategorîze mekîme ama ma vajîme ke reng belkî ferqlî bo. Yanî tam ya. O zî ma vame tam. Bawo ez to rê çî din pers kerd. Nika pîyayê zê to ê ke vajîme tirkî de edebîyat zanê, wendo, meylê xo nê çîya ser esto. Mesela ti rocê wazena zonê ma de çî de zê roman binusnê mesela? Nîyet. Aslında yanî ez van nê îş ca verdana, biraz. Ti sereb ca verdana. Ya. Qeyî, qeyî. Erê îk vaj. Yanî se vajîme, no, na camîa de, no cemat de meyok nêdî yanî. Tirkî tu yê vanê marifet iltifata tabidir ya. Heya. De bu jü zaten Arapça marifet iltifat. Heya. Ma vajîme. Tanî vero. Tirkî yê vanê. Ede o kî o de ser, zerrê zonê ma, heya. No îltîfat nêdî dîna. Yanî na cayê xo nêdî. Twana, twana milet qedr qîmetê dê nêzanê. Heya. Çunkî no mi ra vejîya, no mi ra vejîya, no gere cayê xo bivîno yanî. Heya. Zana? Yanî mi, ma vajîme ke mi porê çêneke ard, efendime söyleyeyim, minut minut ard, gere da piro, ka na çêneke gere dolimê na ewk de, suke de bêro şoro. Bêro şoro. Ma bêro şoro ka gere di gencî jî gere zerrî ci kerê. Ya. Hênî ya? Ya. Ama mi porê çêneke minuto a lê mi derê. Ya. Ma bî, nêbî. Ya, ya. Yanî nêbena. Ya, to ra. Qaytê yanî no çîyo bî jî mesela Yılmaz Güney Kültür Sanat Festivali bî uca de jî mesela ma Kirmancî de, Zazakî de, yanî zor, demek ki ma vajî, van şey vajî. Se van, ma yî vajîme. Uca de jî ma xelatê gurete, ma to xelatê gurete, ano vîndî bîyayo. Yanî mesela xelatê guretene, Çî de ewk nîyo yanî ma vajîme. Ya ti vana ma nê kar keme ama milet qedr qîmetê dê nêzano, nîyo? Tesdîq nêkeno. Tabî. O lazim o ke însan dewam bikero. Muheqeq yanî. Xo rê nênivîsneno ke ez. Tabî, ti nêwazena karê to hêçe şoro. Yanî. Ya ke. Yanî no, nêra ez. Ti wazena milet ci rê hes bikero. Menfaat dime ma nîyo. Yanî ma tena ew keno ke. Nê çar pere qezenç nêbeno na sate. Ya, enê no, ya. Yanî no, zaten no ewk iletişim nê ewk, yanî no zon de iletişim ewkî bibo, a çax însan tewr nêwazeno ke. Ya. Nika însan zerrê xo ra qesî bikero, he? Ya. Zerrê xo de hîn beno. Nêbeno ya. Xo bi xo nêbeno ya. Xo bi xo beno yanî, hînî beno endî. Tabî, tabî. No cematkî yo, no îş. Kar cematî yo, henî. Ma hînî, ma. Coka ez vana ez noqte uca de, endî ez dest pê gerek. Nê xêr xo, ez vana ti nîya dewam bike, çunkî ti zonê ma weş zana. Mesela to ke îşte dest kerî ke, evvela ti tey şûrî goşan tu ser. Ti zerrê gilê koy ra jî bo, ya şuane, ya. Oy ki rind o, dest berd kerkekî. Ya. Na leqi luqa, ama yanî zon ewk de jî ez rind o. Yanî kilama de vengê mi heqeten weş o, ez wazeno ke ucay sera bifikirnî. Ya. Ucay sera. Ya. Bawo, de ma ameyme peynîya mobeta xo, to rê qesanê peyna bijêrî. Ti wazena se vajî? Yanî, keso ke kes ra, cawo ke to uca ra îna, îna ra, ê hevala ra, uca qomî ra, efendime söyleyeyim. Kulîne zaf zaf selamê mi esto. Keso ke ero to cêreno, bêro dewa Qasim a, qeza Gimgimî. Ya, Muş Gimgim, bêro ti uca vîneno, ti uca, cayê to uca ro. Ya. Ede, Heq razî bo, seba na mobeta weşe. Çimanê mi ser. De xatir bi to. Eyvallah, sağ ol.